Holli men ɗo jawdi mon ndin, jaka na mbuuɗi atti, ko pute atti ɗon heɓude. O pute mi atti laamorde. Haray, naam, haray ko honde fuɗɗi ɗon heɓude jawdi, ko honto fuɗɗi ɗon heɓoyde mbuuɗi? Ah, mais ɗum kadi ko huunde jogiinde tooke, ko waɗi mi labe Fatako ko kilo 63, si tawii on tigi no seppude. Mi iwayno Fatako, mi seppa kilo 63, mi ara mi sooda pootiiji tati bonbon, on tuma ko wi'etee ko tanngal ɗe njane. Mi sooda sardine, mi sooda kadi bireedi, mi sooda almeti. Awa, ko ɗum mi yaarata, mi yiltitoto kisan, mi yaha Fatako, mi waala ka laawol, ko ka hootugol, ka mi waalunoo, ko mi arata ɗon, ko ɗon mi waalitata nde miɗo hootude. Mi hoota mi yeeya ɗum ɗon e nder yontere nden, ɗum ko honto yeeyetee? Ka luumo e hebdomadaire, e ka sukaaɓe ɓen amata ɓe fijata ɗon, e ka peera, e ka innde e boobo. Si lanni kadi mi seppa kilo 63, mi yaha Labe. Ɗum hari ko wano duuɓi jelu jogiɗon fewndo ko waɗaton ɗin on? Duuɓi 7 mi fuɗɗino ɗum, e ko lebbi 3 woni hakkunde mum e mi toɓɓaneede. Jooni non, mbuuɗi ɗi attiɗon naɓude Labe sooda ɗin, ko honto attiɗon heɓude mbuuɗi? Mbuuɗi ɗi mi adii naɓude Labe ɗin, ko mbuuɗi ɗi neene an okkimmi. Donc, ko kamɓe woni neene hoore manankun mon? Moƴƴa, kono ko hikkitii ɗon, hari miɗo yeeyana baaba en lanɗan ka marseeji. Ɓe jonnayno men saaku lanɗan, menen sukaaɓe ɓen mo kala. Men rondoo, men yaha Kollangi, men yaha Koyin, men yalta Fatako ɗon. Si geeni heɓike senndon, ka honno woni? Si goɗɗum men perɗinay ko ɓuri kon. Kono non, ɓayru men fuɗɗike, ɓe wi'i kotiraaɓe amen, ɓe wi'i yo ɓe jaɓutu lanɗan ɗan e juuɗe amen. Ɓayru men yehii, men adii marsude woo, men sooday caade, men ñaama fof. Hari ɗum ko fewndo mbuuɗi honɗum Lagine, ko sili ka ko franc? Ko hakkunde Tamma e Duubal. Ɗum hari on tuma ko franc CFA. Temps de colonisation. On tini, onon tawɓe no toowi e laamu, maa no mari jawdi buy anndaama, duumike mum, yewtereeji buy wowlete ɓaawo mon, ko honno heɓirɗon jawdi. Woɓɓe no wowlanaynoo men fii leɗɗe. On teenuno leɗɗe yeewiɗon, kaa on teenaali yeewiɗon? On hewti, ɓen hewtaali ɗon taw. Awa naam, awa ma, no woodi, ko ɓaa mi golliri non haa mi heɓi kaalisi ka amen ɗon, mi ƴami kaalisi luttuɗi ɗi min njulortonoo ɗin, ɗin kadi banndi ari naati wujji ɗi ka mi waalata ɗon. Kono hari miɗo mari ka sekere an ɗoo guluuji 20 CFA. Mi tawi ɗii ɗoo yonataa hannde kadi ko mi julara, ɓaa hari ko bireedi e sukkar, mi watti soodoyde, mi waɗa ka otooje, mi ara. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, bonjour, bienvenue à la grande interview de guineematin.com. La grande interview de guineematin.com, vous le savez, c'est l'émission qui vous permet de dialoguer, d'échanger avec des personnalités de la République, des personnalités politiques, économiques, dans le domaine sportif, culturel, et qui vous permet aussi d'interagir, puisqu'on reçoit vos messages, vos critiques, vos suggestions et peut-être aussi vos questions via WhatsApp sur le 621 44 06 32. Pour l'émission d'aujourd'hui, nous recevons El Hadj Ousmane Fatako Baldé, opérateur économique et surtout président de la coordination nationale des Fulɓe et Haalpulaar de Guinée. Pour co-animer cette émission, je suis avec mon complice de toujours, Bachir Silla. Bonsoir Bachir. Bonsoir Noé, bonsoir à nos téléspectateurs. El Hadj, bonsoir. Bonsoir. Awa, haray Alhaji en, pour vous téléspectateurs et auditeurs, je précise que l'émission est entièrement en langue nationale pulaar. Alhaji en, on jaaraama. On jaaraama, kori hiɗon e jam? Meɗen e jam, men weltike ko newnanɗon men, yen yewtude e o émission ɗo, haray kono fii tawɗo haa hannde anndaa on. Meɗen anndi yo on anndaa ɗuuɗaa nanayɗo El Hadj Ousmane Fatako Jiɓo ko homɓe. Kono tawɗo hari anndaa on, ko homɓe woni El Hadj Ousmane Fatako Balde? Alhaji Ousmane Fatako Balde ko jibinaaɗo le 5 septembre 1939 à Fatako. E mawɓe an ɓen ko Neene Hawa Kolen e Ceerno Sulaymaana Balde. E ko mi jeyaaɗo e ɓiɓɓe Fuuta Jaloo, e ne'aaɓe needi Lislaam e jokkere enɗan. Haray miɗo weltori tawde ko mi ɓii julɗo, ko mi pullo, ko mi dimo. Ko on fulɓe e maccuɓe jakankeeɓe, honno? Men neene an ko jakanke, kono mi soodoyay woni neene Awariya. Ɗaɓa jakankeeɓe ɓen fuɗɗike men sonjude. Awa, ko honto jannguɗon Qur'an? Ko Fatako mi janngi Qur'aana, ko ben an mawɗo janninmi Qur'aana. Haray ko honno fuɗɗorɗon, on jibinaama Fatako ɗon, on fuɗɗike ɗon janngude Qur'aan, ko honno fuɗɗorɗon haa hewtuɗon ka fewndiɗon ɗoo hannde? Ame, haray ɗun no woɗɗi e ka iwi, hay si woɗɗaa ka feewi. E ko mi fuɗɗi janngude Qur'aana e duuɓi 2, miɗo ka duɗal karamoko an. E nder ɗin duuɓi 2 ɗon, mi holli miɗo faalaa yo ɓe accu mi wona mawɗo duɗal ngal, wonde kala mawniraaɓe an no ton, ɓe jaɓi mi wonde mawɗo duɗal ngal. Ɓe wi'i, kono mi ittay puteeje tati. Mi yahi ka amen, mi asi puteeje tati, mi addi, mi jonni sattuɓe hunduko ɓe. Awa, ɓe eesi ɗe, ɓe sendi, men yehi kara ko leɗɗe ko men huɓɓa ka duɗal. Awa, ɓe wi'i, jooni, awa, do alarbaare kala ko yo mi addu puteeje tati. Minen mi jaɓi. Alarbaare kala puteeje tati. So alarbaare wootere mi itti putee tati, mi fawi duɗal ngal mo kala putee tati. Ɗun hawri yimɓe 62. Putee 186. Ɓaa ɗe addaama takko an, ɓe inni awa lanɗo on hino puteeje ko fawnoɗon men ko. Min limi mi annda si timmi, ɓe limi haa timmi. Min awa potte tun jooni. Min ma en janngo en, si en gayni janngude, nde ɗen yaha kara alarba, on tuma en sennday puteeje ɗen, e mo mi yiɗi o mi okkora. Adduɗo putee tati fof, mi jonna mo puteere wootere. Mawɓe duɗal satta hunduko ɓen, mi inni mo kala ƴetta ɗon putee jowi. E hikkitiiɓe ɗon ɓen, mi inni mo kala putee ɗiɗi. Awa, e nder ko senndaa haa lutti wano putee 21, mi inni ko min ñaamata ɗen non. Alla waɗi ɓe jaɓiri non. E jooni woni alarbaare kala mo kala adday putee tati, putee tati on juɗaama, kono woowiri non senndirde. Ko fii honɗun wonani putee, naa bantara maa ɗun goɗɗun goo, ko ɓay ko ɗun ɓuretee ñaameede ka mon ton, kaa no woodi symbole ɓaawo ɗun ɗon? Non, wanaa bantara on, wanaa mo kala tutata bantara. Kono putee, mo kala reno mari putee ka suntuure mum. Holli men ɗo jawdi mon ndin, jaka naa mbuuɗi atti, ko putee atti ɗon heɓude. O putee mi atti laamorde. Haray, naam, haray ko honde fuɗɗiɗon heɓude jawdi, ko honto fuɗɗiɗon heɓoyde mbuuɗi? Ah, mais ɗun kadi ko huunde jogiinde tooke, ko waɗi mi Labe Fatako ko kilo 63, si tawii on tigi no seppude. Mi iwayno Fatako, mi seppa kilo 63, mi ara mi sooda pootiiji tati bonbon, on tuma ko wi'etee ko tanngal ɗe njane. Mi sooda sardine, mi sooda kadi bireedi, mi sooda almeti. Awa, ko ɗum mi yaarata, mi yiltitoto kisan, mi yaha Fatako, mi waala ka laawol, ko ka hootugol, ka mi waalunoo, ko mi arata ɗon, ko ɗon mi waalitata nde miɗo hootude. Mi hoota mi yeeya ɗum ɗon e nder yontere nden, ɗum ko honto yeeyetee? Ka luumo hebdomadaire, e ka sukaaɓe ɓen amata ɓe fijata ɗon, e ka peera, e ka innde e boobo. Si lanni kadi mi seppa kilo 63, mi yaha Labe. Ɗum hari ko wano duuɓi jelu jogiɗon fewndo ko waɗaton ɗin on? Duuɓi 7 mi fuɗɗino ɗum, e ko lebbi 3 woni hakkunde mum e mi toɓɓaneede. Jooni non, mbuuɗi ɗi attiɗon naɓude Labe sooda ɗin, ko honto attiɗon heɓude mbuuɗi? Mbuuɗi ɗi mi adii naɓude Labe ɗin, ko mbuuɗi ɗi neene an okkimmi. Donc, ko kamɓe woni neene hoore mananku mon? Moƴƴa, kono ko hikkitii ɗon, hari miɗo yeeyana baaba en lanɗan ka marseeji. Ɓe jonnayno men saaku lanɗan, menen sukaaɓe ɓen mo kala. Men rondoo, men yaha Kollangi, men yaha Koyin, men yalta Fatako ɗon. Si geeni heɓike senndon, ka honno woni? Si goɗɗum men perɗinay ko ɓuri kon. Kono non, ɓayru men fuɗɗike, ɓe wi'i kotiraaɓe amen, ɓe wi'i yo ɓe jaɓutu lanɗan ɗan e juuɗe amen. Ɓayru men yehi, men adi marsude woo, men sooday caade, men ñaama fof. Hari ɗum ko fewndo mbuuɗi honɗum Lagine, ko sili ka ko franc? Ko hakkunde Tamma e Duubal. Ɗum hari on tuma ko franc CFA. Temps de colonisation. On tini, onon tawɓe no toowi e laamu, maa no mari jawdi buy anndaama, duumike mum, yewtereeji buy wowlete ɓaawo mon, ko honno heɓirɗon jawdi. Woɓɓe no wowlanaynoo men fii leɗɗe. On teenuno leɗɗe yeewiɗon, kaa on teenaali yeewiɗon? E, on hewtaali ɗon taw. Awa naam, awa no maake. Woodi, ko ɓaa mi golliri non haa mi heɓi kaalisi ka amen ɗon, mi ƴami kaalisi luttuɗi ɗi min njulortonoo ɗin, ɗin kadi banndi ari naati wujji ɗi ka mi waalata ɗon. Kono hari miɗo mari ka sekere an ɗoo guluuji 20 CFA. Mi tawi ɗii ɗoo yonataa hannde kadi ko mi njulara, ɓaa hari ko bireedi e sukkar, mi watti soodoyde, mi waɗa ka otooje, mi ara. Mi on tuma mi immii ɗon, mi yahi Gegedu, ɓayru hari mi accitii seppude. Seppugol ngol ko e nder duuɓi 2 mi seppi, e 60 kilomètres, 63 kilomètres Fatako Labe. Ɗin duuɓi 2 feƴƴi, mi yeeyi Labe ka Kalilu Fakori, hari mo udditi judde ɗon bireedi. Samanel no dow ɗon. Mi soodoya samanel sukkar e sardin, mi sooda bireedi ka Kalilu Fakori, mi joɗɗina ka weranda makko ɗon. Wa ɗun ɗon kadi yehi haa tawi mi heɓi manankun ko mi waawata. O hoolike lan kanko, o ñawlay lan bireedi yeru o ko mi faalaa, mi naɓa ka luumooji. E tawi himo jogii pick-up yeeyirɗum bireedi. Mi waɗay ton bireedi, mi waɗa kartonji sukkar, mi yaha Kanka Labe, mi yaha Sannun, mi yaha Jonfo, mi yaha haa Kubiya des fois, mi ara ko Tuge, mi yaha Koole. E ɓayru ɗun ɗon yehi haa tawi indépendant on naati, e campagne fii indépendant on fewndike, e Sayfullaay en pooɗitimmi fii yo menen mi wonu paykoy, ƴetta koy e been Renault hoy koy, been hoy Renault, mi anndaa si ɗon maanditi koy been hoy, e adaynoo koy koccu e kaaƴe ko darnirte e Labe kon. Ɓe waɗayno men ɗon men 20, 30, ɓe waɗa kaaƴe nder ton. Si yahaama e luumo maa e saare tawi awa campagne on boniray men woni ka Sonko e Piiro waɗete, menen men wona bugotooɓe kaaƴe. Men raɗoo yimɓe ɓen, awa, e ɓe heɓa no ɓe sortoroo ɓe yaha. Sayfullaay Jallo. Sayfullaay Jallo e Seeku Touré. E Seeku Touré. Ko honno woni relation mon particulière kadi hakkunde mon e Sayfullaay Jallo? On tumaari ko Petit Balde tun ɓe wi'atammi, puisque hari ko mi paykun pirnukun. Ɓe wi'i lan Petit Balde haa ɓaa indépendant heɓike, premier l'année d'indépendance, ɓe waɗi lan secrétaire général section Koy-Missy 2 on. Hiɗo mari kadi jammoore. En hewtay ɗon. Awa Salluwa, ko honto no ɗum iwi? Ah bon, Salluwa on, que c'est la façon de faire. Ko fii mi jaɓataa ko woni o, mi accataa ko woni o. Kono non. Ɗum ko honɗum firi? Ko wonde sariya on wi'ay ɗum ɗoo, onon waɗon goɗɗum goo? Non, wanaa sariya on. Ko aldaa e sariya kon, a wawataa ɗum e hoore an. Ko honɓe jammi on ɗum? Ko laamu ngun kaa ko goreeɓe mon? Tigi tigi, aray ko adii kon, ko jamaa, population on, puisque si mi yehiino, en waddii ko welaa lan, awa en jittay ɗon kisan si mi feƴƴa. Ɗon mari exemple, ɗon mari exemple wano ɗin, Ka woowooji ko menen men nanaynoo hiɓe sifoo, ko wonde laamu ngun toŋuno yo leɗɗe soppe, onon soppon leɗɗe ɗen yeeyon. Lurnoɗon sariya on e laamu. Ɗon jooni. Ah, ɗum ɗon kadi no nder ton ka, ɗum ɗon tawaaka e ko wi'i Salluwa ko. Mi soppay leɗɗe ɗen, kono wanaa laamu ngun toŋi mi tonti. E ko ɓayru woni mi laamike hitaande, mi tawi e senejo, mi tawi ko mi mari kon tun ñaametee, min mi heɓataa huunde e ɗum. Ɓe wi'i, mi yari, mi wi'i ɓe Konakiri ɗo, min ni mi faalaama démissionde, puisque mi waawataa, mi finaa, mi tawi e laamagol, baaba laamino lebbi 6, ɓe démissioni. Amin mi heɓi hitaande. Min non jooni, mi alaa gere laamu on few. Ko tawrumi ben an ko ne'ugol na'i e remugol e njulagol. Miɗo ƴettude ko ɓuri hayfude ko njulagol ngol. Mi faala e accitude ɗum ɗo. Mi yaha mi njuloyo no mi woowiri njulaade non. Ɓe wi'i, "A, si tawii hara ko tawde ko wonugol secrétaire général CNS section ɗa on tun, hara ko ɗum ɗon tampinimmi, hara ɓe wayla waɗde sous-préfet." Min ni, min, mi wonataa sous-préfet, puisque mi winndataa, mi janngataa. Mi wonii sous-préfet, ko go'o mi hippike yimɓe ɓen, ɗiɗi yimɓe ɓen tooñii lan. Min ni jooni yo ɓe yaafano lan, acca mi yaha hitaande duuɓi 2, hara mi lannii fenndaade on tuma, mi aray mi ndaara ko honɗum mi waawata waɗude. Ɓe wi'a ɗo jooni yo mi yilto Fatako, ɓe miijitaade taw. Awa, ɓe miijitii ɗon haa mi suuɗii, mi yehi Gegedu. Mi jogii on 100 000 francs ka poche an secret mun ɗo. Haa mi yehi Gegedu, mi tawi ɗii ɗoo, mi waawataa njulorde ɗi. Ɓaa njulayaagal ngal, ko lummbugol yaha Koyndu, soodoya ton piiji, arta. Koyndu ɗum ko Sierra Leone? Koyndu, Sierra Leone. Kay, Koyndu Sierra Leone. Ara lummbira Nongowa, arta Gegedu. Tawi ɗum ɗoo yonataa. Mi ari min ni, kotiraawo an no ɗon no wi'ee Alhaji Mammadu Ɓooy, yo Allah hinno mo yaafoo. Amin. Min ni miɗo faalaa yo accu mi sooda, soppa sarsuman ɗiɗi maa tati leɗɗe. Si mi hendike ɗin ɗon kaalisiiji, mi waaway njulaade. O wi'i, "Non, non, non, non." O wi'i, "Jooni min mi ñawlete kaalisi seeɗa, yahen ka Fuwaad, libaneejo no ɗon, on ɗon ko faalɗaa woo, si mi wonii garanti o jonnete." Min yehi. Fuwaad wi'i, "Ko faalaɗaa woo mi jonnete." Min ni, "Awa jooni koto accu haa bimbi, hara mi miijitike ko honɗum mi faalaa, mi ara." Mi yehi, min seedi ɗon, o yaari ka bitiki makko, mi yaari ka wayluɓe ɓen, mi tafi ton teenirde. Nde ñande, mi waalidi e mum, mi wi'i mo subaka yo luɓan welo makko on, miɗo faalaa yaade ɗoo. Luɓi mi welo makko on, mi yehi ka buruure. E nder balɗe 10 ari mi soppi sarsuman tati leɗɗe. Leɗɗe ɗum ɗon ko fii kembu ka ko? Leɗɗe fii kembu, ko leɗɗe, leɗɗe haɓɓeteeɗe. Ñande woo mi soppoyay leɗɗe ɗen, mi addora dolle tati ka welo. Ko leɗɗe yorɗe? Leɗɗe yorɗe. Ɓaari mi luwi oto, mi addi ɗen leɗɗe, mi fecci ɗe, mi heɓi ɗon kadi 120 000 CFA. Mi hawtindiri, ko ɗin mi iwrata Gegedu, mi yaha Labe, mi sooda marchandise, mi adda Gegedu, mi yeeya. Woniri non haa tawi mi heɓi wano kaalisi seeɗa, mi watti yaade Sarlon, mi watti yaade Liberia. Après ɗum ɗon, mi tawi ɗon no ñogganii lan, mi watti yaade Espalmas, mi sooda montorji Mortiman, e ko way wano ɗum, mi adda mi yeeya Liberia, ko lutti kon mi adda ka meɗen gaɗe. Après ɗum, min ndaari, min tawi vraiment Gegedu no ɓittanimmi seeɗa, puisque enen on hari gooto naadoowo marchandise alaa ɗon. Si min naadii marchandise, ɓeya taxa men haa ɓitta men. Laamu ngun? Na, newnanaaɓe o naadu ɓen. Ok. Ari on haray woɓɓe no jogii monopole marketing on. Naam. Ari ñande goo, mi addi marchandise ɗon. Tawi marchandise an on yona chargement, mais no yona memminir ɗum gere. Jogiiɓe chargement ji buy ɓen, ɓen ɗon ɓaaray no hulani chargement ji maɓɓe ɗin. Mi ari mi tawi chef douane on, min miɗo mari marchandise. Ɗo faalaa ya newnanan mi lumbina. O wi'i, "E, a humondiray e ɓe groupe en, e Alhaji Moussa en, Mamadou Cissé en, ko ɓen jogii autorisation ɗo yaltingol marchandise, ma naadugol." Min menen non, wono onon, o yaha yiido e gouvernement. Min ko a woni gouvernement ɗo on. Ko an naadata marchandise ɓeeɗa on, min kadi ko min mi addi ɗo, a naadanay la marchandise on. O wi'i, "Ɗum ɗon o susta, sinaa ɗum ɓe yaltinay mo golle ɗo." Min a yaltay golle hannde. Addi facture ji marchandise o, min mi hiɗi ka daande caangol, mi lumbinii ɗi, hiɗi ka douane. Ini walla mi dédouane, sinaa ɗum oto dariiɗo ɗo o, hay gooto sottataa ɗo. Noddu gouverneur haalanaa mo. Hay gooto yaltataa ɗo, si ko an kon yaltaali ɗo. Awa, ɗum ɗon, en tippiri ɗon seeɗa. Ɓe mooɓondiri ila e sous-préfet, hari on tuma ko musiɗɗo men mo Gaawal, capitaine Jo wonno sous-préfet. Mooɓondiri e douane on, e gendarme ko woni ɗon. Ɗum ko honto ni waɗi? Nongowa. Nongowa, ok. Ɓe wi'i wonde, ɓe wi'i, woɓɓe wi'i yo ɓe sokoyan, woɓɓe wi'i, si on sokii o, ara en anndaali ko gerɗen. Min ni anndon ɗo, min non ɗo e Konakiri ko e juutanaa lan. Si on sokii lan, enen fof en hewtoyay Konakiri. On naaday le marchandise an, on ɓaawi ɗon naadude marchandise. On hulɓinayno ɓe woni ko hari ko honɗum hoolorɗon? Ɓe goonga, puisque ɓe tippa nokku, min kadi mi tippa nokku. Ɓen fof mi wujjay woni. Ɓe wi'a mi wujjata. Mi wujjitata, ɗum non gasata. On tuma, ɓe wi'i kun paykun, kun sonjay en. Ɓe wakkili, ɓe naadi marchandise an, ɓe sakkitii lan min dédouagnande bere ko mi addi kon. E ari oto camionje ɗe yehi, ɓe wi'i wonde mi waawataa, ne ɓe waawataa duwañude hannde, yo ɓe accu haa janngo. Min ne awa miɗo ƴedde moto an on, mi sakkoyoo ɓeya Badala, ka pont Gegedu. Camion woo iwataa ɗon, marchandise an on hewtaali ɗon, ko menen naatidata. Jooni yo ɓe marchandise on wonu ka keno ɗon haa janngo. A ko non men fuɗɗori haa e fowi mi yiɗo la wowi a kumpay kun ala jogaaki sariya, o aldaa e sariya. Ko non mi jammirimmi Salluwa. Tawi kadi woɓɓe luumooji ɗin, si men yehii ɓe tampinay lan, ɓe tampinay menen barke Annabiijo on. Woɓɓe ɓen ara jooɗoo e hoore amen, kono mi anndi ittiri wonɓe waɗayɓe ɗum ɓen, mi fanki bude. Luumo ka men yehi woo, min e ɓen ɗon, si men fokkintinii oto on, mi ara mi jooɗoo e hoore maɓɓe. Ɓaa ɓe jooɗoto e hoore barke Annabiijo wonɓe ton woo. Min kadi mi ara mi jooɗoo e hoore maɓɓe, min nanngondira ɗon. Awa, ɓe darna oto on. Min na awa, si tawi ɓe jonnaali lan ka mi jooɗoo, hoore keesuwal an ngal ko min jooɗotoo ɗon, goɗɗo jooɗotaako ɗon. Awa, ƴettuɗo lan e ngoo luuma ɗoo, luuma aroya ngoo, nanngal otowal ɗon ƴettatan mi. Awa, ɓe tawi mi fiddinii ɓe ton. Haa, awa, ko ɗon salluwayaagal ngal tabiti. Kono ko fokkintini kon Labe ari, hiɗon anndi, gangsterɓe no Labe. Ko ton mi adii ɓe toŋande wujjugol mo Koyin. Min ni yo ɓe wujju mo ɓe faalaa, kono si ɓe wujjii mo Koyin, min seedirtaa luɓal waanaare. Min yehi Saase ɗon, min piiri balɗe ɗiɗi, ko piira fowto. Haa Labe kadi tabintini salluwayaagal ngal. Awa ko wano non, ko petite chose tun, ko alanaa wonanaa. Si Fewndo Sékou Touré, commerçant ɓe ɓen heɓuno difficulté buy. Mi yejjiti année on si ko 78 ou 75. Hein? Est-ce que onon kadi on sonjano ka Telema particulièrement? Ɗen anndi commerçant ɓe goo no woodi addanooɓe Kamboiro. Kono ado en hewtude ɗum tawo, e nder woowooji ko jokki on kon, woɓɓe wi'ay men wo El Hadj Salluwa no mari jikiriwol. Wo takko cuuca reedu ko jogiɗon kon, yimɓe ɓen hulay gerdugol e mon. Fii honɗun? Ɓe yi'ii nokkeeli buy gerduɗo e mon woo, o niisoyay, o heɓoyay ella, haa ɓe ño'i wonde yo on jogii jikiriwol. Ko non woniri? Ah, mi anndaa si tawii julɗo mo jogaaki jikruwol, saray ko janngi kon o faami. Jikruwol, ko ko ɗowtingol kon hulɓinii, wanaa jikruwol ngol. Nde on tigi no jogoo jikruwol, haray o gaynii ko jogantee jikru ko. Ko go'o tawa ko ka ɓanndu makko woni, ɗiɗi tawa hara ko ka ɗenngal makko woni. Kono non, min mi gerataa gooto, kono mo gerii lan ko Alla gerdata e, kanko e Alla gerdata. Ɗun ɗon ko naturel. Kono hiɗon dagini yimɓe buy heɓike eɓɓuɓe yo on gerdu, ɓe heɓa ellaaji. Mi daginaa ɗun, ko woni tun sa tampinii lan hikka, ko arata tampintaa lan. Haray a hilnike hoore ma. En yiltitoyto e makka ɓaa misal Alpha Condé ngal no ɗon ko feƴƴi, ko feƴƴi ko neeɓa. Mais ka fewndo on tuma Sékou Touré, woɓɓe wi'i hari ɗon mari relation. Fewndo seeni ɗon Conakry ga démissionnugol. Ko kanko Sékou yewtuduno ɗon kaa ko woɓɓe goo? Est-ce que hari onon e Sékou no mari relation? Relation min e Sékou on, mi wi'i on ko fewndo campagne PDG indépendant. Ari on tuma PDG wonaa RDA. Partiiji ɗin fof hawtiti créi PDG pour indépendant. Ko ɓayru indépendant heɓike 58, congrès e 59 on, Sékou Touré ko on tuma yowti fotooji Sayfullaahi ɗin, wi'i PDG on ko RDA. Tawi ɗun, hiɗon anndi si a waɗidi e goɗɗo e campagne, lanndetaake si mo anndu ma, maa si ɗa anndi mo. No waawi non wonde himo ɓur ma doole, maa himo ɓur ma faamu e ganndal. Ɓaa tawi non ko kamɓe ardi e ɗun ɗon no ɗon. Kono min, Sékou Touré, o waɗii lan ko mettimmi waɗangol, bonagol e yimɓe an ɓen. Kono min, o jaɓaali menen ɗiɗo, o waɗde lan ko mettimmi. Ko waɗi, hay mi nanngaama ɗoo, miɗo addi cargo ɗiɗi cigarette ka aéroport ɗoo. Mi ari hewtugol. Hay ko marque honɗun cigarette on? Marlboro. Marlboro. Sékou Touré, ɓe ari, ɓe nanngi cigaretteji ɗin. Mi wi'i, ɓe wi'i ko men waɗu affaire. Min ni min, mi addataa naange e hoore ka aéroport, mi waɗa affaire, mi dédouagnay woni. Ɓe inni, a, awa, mi dédouagniri cigaretteji go'o, 8 millions de sili. Awa, polisiijo no ɗoo no wi'ee, yejjiti innde nden, on ɗon nanngimmi, Ɓe naɓimmi sûreté ɗo, ɓe naɓimmi de sans fil. Ɓe waɗimmi ɗon. E nder 24 heures tawi sans fil, ɓe alaa heɓde no ɓe gollira, ɓe ittimmi ɗon. Fii honno yimɓe ɓen ka goɗɗum Jamaa on ko woni arde an ko. Awa, yilti kadi, ɓe naɓitimmi e commissariat no feendo Musudugu ɗa. Ɗon kadi tawi alaa no woni, on tuma ɓe naɓimmi sûreté. Naɓimmi sûreté, ay, Hajja Ay Boobo, Dala Ba, secrétaire particulier Sékou Touré on. Mi winndayno kaydi kawrawanno ɗo no enne Ceerno Sulaymaana. Si ɓe naɓanii lan ñiiri, mi waɗa kaydi ndin e ka ley, ka miranji si no yaltude. E miranji wiidi ɗin, mi waɗa kaydi ndin ton, ɓe yaltida e mum. Mi winnda e Pular, Ceerno Sulaymaana wayla e Faransi, mi inna yo jonno e Ay Boobo, yo jonno Sékou Touré. Tawi mi tawi muraad ɗin jillondiri, Sékou Touré ñande goo noddi, onno ɗo ministre de Holli fof mum wano lanndoriɗaa non, onon tigi on tampi ko Sékou Touré wonno e kalde njulaaɓe ɓen kon Lagine ɗo. Ne tampinimmi, kono kala lammin, kono anndi min e makko mi, ɓayru o wi'i yo mi accu mi wona sous-préfet, min ni ko njulayaagal ngal mi waɗata. Min ni mo, o wi'i mi koni njulayaagal bonay Lagine, min ni si njulayaagal bonii Lagine, ɓuttu Lagine on haray lanni. Min ni kono non min, si ko ka kaso min njuloto, min njuloto, si tawi ko ka yaasi min njuloto, min njuloto. Jooni non ɓaawo contacti on ministre jo makko, ɓe waɗi honɗum, ɓe acciti on? Ko Seek Serif o contacti, tawi miɗo sûreté. Seek Serif ko on woni ministre jo on ka? Woni ministre de l'intérieur à l'époque. Ok. Ko kanko sansi oya Kera Karim. Wala, wurin ko Kera, o Kera Karim o noddi, o wi'i yo yahanan sûreté, o addanmi ka présidence. O yahanni, o jooɗii ɗon, o neli goɗɗo goo. On mo o neli, mi inni min, an a naɓataa lan. Ko sûreté ɗoo mi maayata. Yahanayɓe lan, aranayɓe lan ɗoo ɓen, adnan fof an wonay seede, ɓe yaltinii lan ɗoo. Si ko Kambuwaro naɓoton lan maa ko waroygol, mi yaltataa ɗoo. A, min sartondiri ɗon haa o immi, o yehi, o tawi Kera Karim. O wi'i, a, paykun kun wi'i alaa yaltude. A tawi Seeku noddi, Seeku noddi wi'i, ko, Kera, ko honto Petit Balde woni? O wi'i, wo, e, miɗo neli goɗɗo. O wi'i, e, mi nela kulaaru ndun, kulaaru ndun nela bukkol mun ngol. O wi'i, si mi yi'aali mo ɗoo jooni jooni, en haɓay. Puisque miɗo noddi Moussa Diakité, miɗo noddi oya, o ministre de commerce à l'époque, Diaw Balde. Miɗo noddi kadi capitaine Siaka. Meɗen habbii ɗoo, an wi'a wonde hiɗa neli goɗɗo. Ko min tigi noddu ma, naa goɗɗo mi neli e ma. O dogi, o ari ka sûreté. O wi'i, Balde, yaltu, yaltu mahin. Min ni, a, min mi anndataa ton ɗe yaltu mahin hiɗa ka birooji gardiiɓe ɓen ton. A taway lan ɗoo, mi annda ko hombo woni wi'ude yaltu mahin. O tawi ɓe o naata ton, o naati, min, eyo, ɓen ko ɗum mi ɗaɓɓayno. Jooni ko eni ɗoo kala woni kasooɓe. Mi watti limce ɗe mi wattino on tuma ɗen. O wi'i, "Non, sanso, nous allons à la présidence." Min ni mi sansano wonno. Min wonɗo e kaso no sanso. Ah, finalement, min immi, min yehi, min tawi Sékou Touré, e ɓe ɓe o wi'i, bon, Sékou Touré wi'i, voilà. Ari o hendike quittance de 8 millions de sili on. O hendike adadu cigarette ko mi addi kon. E tawi ɓe jaɓiino lan hay oto on, e jaɓuɗo mo on no jooni no piiji ko ɓe ƴetti kon, ɓe dogude ɓe yaha Firiya ɓe wallina ton, naɓa goɗɗum Kindiya ɓe wallina ton. Konti ɓe détourna? Ee, awa. Seeku Tuure wi'i, Balde, ko honɗun e honɗun ɓe jogani ma? Min ɓe joganii lan oto an on, ɓe joganii lan carton 200 cigarette. Ɓe joganii lan mbuuɗi ko ɓe tawnoo kan ɗon kon, carton gooto mbuuɗi. No woodi ka winndi, kono mi waawataa wi'ude ko huunde kaari. O wi'i, awa. O wi'i, Kera, ko sécurité ɓe, polisiiɓe maa ɓen, kala ko iwi e juuɗe makko, on mooɓindiray fof kaalisiiji ɗin, si manki tamma gooto, on wattay ɗi. Sigareetiiji ɗin, on wattay ɗi. Ɗun ɗon non ko sans sécurité, sans sûreté, chef sûreté on. On ɗon ɗaɓɓitata ka woni o. E oto makko on, e mi jonnay mo ɗoo otooje ɗiɗi ɓaa ko kanko e sukaaɓe makko ɓen. Jonnay mo Mercedes gooto e oto goo ka pay sukaaɓe makko ɓen yaha. Si oto makko o moƴƴintinaaka, pentitaa, ɗun ɗon o memataa ma ɗoo, o memataa salteeji mon ɗin. O wi'i, ka o wi'i o jonnay on ɗon, ko yo okku on, kaa ko yo luɓu on oto? Ko yo luɓan haa oto. Haa hetton oto mon on. Naam. Bon. Ɓe yalti e hoore ɗun. Tawi sigarettiiji an ɗin, ɓe ɲaami ko ɓuri kon. Awa, wi'uɗo wonde ɲaami carton sigaretti o, mi inna awa ko carton 10 milo. Si wanaa ɗun, sigarettiiji kesi ɓe addunoo ɗoo kadi, ɗun kadi mi inni ɗin ɗon, si ko ɗin ɗon ko carton jowi. Si hinaa ɗun, sigarettiiji an ɗin ko yeeyetee guluuji 300, a adday guluuji 350. 50 on ko ko dommage à intérêt. Dommage, 50 on ko tono an on. Tono, naam. Awa, ko non men seediri, ɓe addi kaalisiiji ɗin fow, ɓe addi cigarette, ɓe yoɓimmi cigarette fow, haa mi watti cigarette carton 250 e goɗɗum on, ɓe yoɓiri ɗum carton 500 e goɗɗum. Valeur mum. En waynondiri, min ni san, an gerɗo haa ɓe sokimmi on, inchallahu, ɗo e ko arata e ɲaaway. Si tawi ɲaawoore no heƴa, si hinaa ɗum en fottoya ɲande darngal. Ɗo e hitaande nden timmo hari san kañum kowtike. Tawi o ittaama ka o maayi? Goɗɗum e mum. Kono on nanitaali innde fii makko? Na haala fii ɗum. On tini non ko ɓe wowlata kon fii jikirol mon ngol? Non, tooɲe, tooɲe ko tooɲe yoɓirtee. Hakke yaadataake laakara. Naam. Naam. Onon, ko sifiɗon ɗoo kon, o waawataa wiide wonno Seeku Tuure no boni, hawa ton, parce que o walli on, on hetti affaire mon. Fewndo on tumaati, hari Antag créama, parce que are men nana ɓe wiya, hari importation alaa, ko cigarette ko ɗo moƴƴinteɗen o. Ko ɗum waɗi si min ni Milo. Milo. Milo ko Antag moƴƴintenoo. Ok, ok. Ah, jooni non, Alaaji en e nder wonɓe e ndaarude ko wonɗen yewtude, ko goɗɗo addi ka WhatsApp ɗo lanndagol, wo fewndo hannde ko jelu marɗon? Kaalisi? Naam. Ko Alla e Nelaaɗo e julɓe ɓe mi mari. Alpha ƴetti fof. Alpha Condé ƴetti fof. O ƴetti centre commercial an ka yimɓe guluuji tato woni. O ƴetti Honto ni? Kindiya ɗo. O ƴetti plantation an ka 102 hectares woni, Samoroya, Kindiya toujours. Fewndo ɗo ni ɓe asude jaman. So on immini hannde goɗɗo on taway ɓe asude jaman non. Ko autorité, ancien autorité Kindiya on, gouverneur, préfet, e ɓe, honno wiyetee, commune Dammakaya on, e district Samoroya on, ko ɓe waɗi coopération, noddi jamanteerɓe ɓen, ɓe kunta mètre carré, 4 mètres carrés, ɓe inna addu guluuji 200. Si ɗum ɗo a heɓi jama on, tuma en senday ko asa ko. Ɗum ko nokku mon on, domaine mon on? No, domaine an on feendo ɗoo ni, Damma Kayya, commune on ɗon, ko ɓen woni ko kippi ɗum. E innde ɓee wonnooɓe ɗon kadi, makubaaɓe wi'eteeɓe gouverneur, préfet. Ko fii honɗum Alpha Condé jattani on ɗin piiji ɗi wonɗon e lintude? Ah, ɗum non no ka mon, no ka an, no ka wonɗo woo. Alpha Condé ko jattiri ɗum, puisque ko menen coordination ɗin ɗiɗi nayi men potti Dobrika, waɗaade kan Tanene. Men waɗi réunion e déclaration, men wi'i men faalaaka troisième mandat, population Guinée on wi'i faalaaka troisième mandat. Eyi, jooni, hiɗen waawi yiltitaade ɓaa hari nden toɓɓere hewtaali, kono no maakirɗon non, hiɗen waawi yiltitaade e nden toɓɓere ɗon. Si feƴƴii on mo Damma Kaniya, si feƴƴii on mo Damma Kaniya, haray ko honto kadi ɓaa ɓe wowlanii men innde Koya, ɓe wowlanii men innde Matam, ɓe wowlanii men innde Kalum. Ko honɗun e honɗun laamu jattiri on tooɲe? Ɓaa men nanii gila waɗɗon on déclaration, ɓuttaali, hiɓe sonji on, hiɓe jatti piiji mon, hiɓe hooli ko sabu hiɗon gollude ton, si on faamondiraali e maɓɓe. Si on dénonci troisième mandat, ɓe jattay ko jeyɗon fof. Ko honto yon? Détruisay bienji an ɗin fof, c'est-à-dire, après Kindiya ko Sanoya ɗo. Sanoya, ɓe ari, ɓe tawi argument mo ɓe wonno jonnude yimɓe ɓen fof, ɓe bonna ɓe on, ɓe tawi miɗo woɗɗondiri e ɗum. Ɓe tawi bee ɓe jonna argument mo ɓe faalaa on. Argument mo ɓe faalaa on haa ɓe détruire magasinji 26, puisque ko magasinji 25 bitiki e dépôt matériel de construction, ko ɗum woni 26. Ɓe ari, ɓaa ɓe tawi mètre 20 no hakkunde mum maa 15 won nokku. Ɓe wi'i mi, ɓe ari ɓe wi'i wonɓe ton ɓen, si tawii wonii haa e Fana on waawaali yaltinde ko woni gaa kon, haray men lancay ɗoo. E nder ko ɓe lancata kon, hari miɗo naɓi journaliste ɓe ton, wonɓe enregistrede ko wona wowleede kon. Le cas présent, ce n'est pas l'emprise de la route que nous dégageons, mais c'est des boutiques. Donc, ce cas typique, j'insiste et je réinsiste, c'est une instruction de l'autorité centrale. Quand je dis autorité centrale, je vais faire allusion à Monsieur le Président de la République, le chef de l'État, le président professeur Alpha Condé. E watti ɗon, directeur Habitat par intérim on, o wi'i o nani. Vous avez vu la machine, deux bulldozers sont en activité, en action, pour débarrasser ces boutiques et remettre le terrain nu à l'État guinéen. Mais en ce qui concerne cette zone, c'est un certain commerçant du nom de Sans Loi. Comme son nom d'ailleurs l'indique, Sans Loi, il ne veut pas la loi. Nous, nous voulons restaurer maintenant la loi et l'autorité de l'État. Ɗun ko Sanoya. À Matam, ko nokkuure nde mi woni duuɓi 20, si mi waɗi demande yo ɓe yeeyam. Ila feendo PLC, libre commerce, feendo ko président oya, Lassana ƴetti laamu ngun, tawi crise nourriture no e leydi ndin. Men créé société wi'eteeɗo PLC. Awa, mi woni ɗon, société on, ɓe waɗi, ɓe politisi mo, ɓe wi'i si o liɓaaka tun, o liɓay gouvernement on. E mi liɓi mo, mi sooditi société on e juuɗe actionnaire ɓe ɗimmooɓe an ɓen. Ko ɗon mi woniti e nder duuɓi 15, menen ko duuɓi 5 men wonnoo ɗon aranu. E mi wonti ɗon, mi yoɓi loyer ɗi duuɓi 20, mi waɗi demande officiellement, Lassana Conté ƴetti kaydi ndin, répercuté ndi ka ministre de l'Habitat on. Hari on tuma ko Formo. Foromu wonno ministre de l'Habitat. Naam. Awa, Formo. Jooni haray en anndi ɗon ko liɓaa, ko jattaa Kindiya kon no waali, ko jattaa Koya kon e nder Sanoya, e nder Koya donc, no waali si ɓe arani Matam ɗo. Ɓe arani Matam. Matam e Kalum. Korontin, ko ɲande wootere ɓe attaque ɗun ɗon. E ɓe ari Korontin, ɓe adori Korontin, dépôtji an ɗin ko ɗo woni. Ɓe soki ɗon, ɗo yo mi iwu ɗon, ɗo yo mi iwu ɗon, mi yaha Matam, min hewtide e maɓɓe ɗon kadi, ɓe soki ɗon kadi. Mi haalanii on wonde ko demande mi waɗi, Lansana Conté jonni accord yo formo ministre de habitat on, yaa waɗa valeur nokkuure nden, moƴƴina formalité fii no mi soodira. O yahi o waɗi ɗum, lewe topographe, calculi kon ɗum e woni ton ɗe cuuroy magasinji, et puis ɓe valorise fof muɗum. Ɓe évalue fof, ɓe addi, ɓe holli e soodu ɗon de façon légale. De façon légale, Lansana Conté waɗi décret présidentiel. Kaalisiiji ɗin fof ko ka trésor public e ka banque centrale mi wersiri. No jogii resiiji ɗin goy kadi wonaa wonde ko ɗi koɗi. Jooni non ɓaa ɓe arii liɓugol, ɓe lannditaaki on ɗon fii ɓe kadi liɓaali, ɓe soku. Ɓe addi gardi, ɓe joɗɗini. Marchandiseji wonno ton ɗin, ɗi fof ɗi ɲoli. Gardiiɓe arɓe ɗon ɓen, otooje wonnooɗe ka yaasi ɗen fof ɓe demonti, e ko woni e majje kon fof, boîte de vitesse, goɗɗe moteur, e no anndirɗon tun, si gooki naati e ngesa tiga. Donc, ko ɗon Ibrahima Kourouman, ko ka men ɗo tun mi yi'i ka décret. Ministre de la ville. Oui, ministre de la ville, ancien aménagement de territoire. Ko ɗon mi yi'i ka arrêté. Annule décret. Annule décret. Ok. Et ça fait foi miɗo jogii élémentji ɗin fof. Ok. Ɗum noon haa jooni hino fermi ka ɓay haa jooni no fermi. E haa jooni no fermi. On waɗno démarche fewndo Alpha Condé fii no udditire, ɓe sali ka ɓe fermi tun terti ɗon, ɓay ɗon anndi ka ordre on iwri. Ah, non, mais Alpha Condé kanko fermi. Mais démarche mo mi waɗi on, mi inni Alpha, miɗo tori ma ya ar uddita. Ɗum ɗon ka réseaux sociaux ji mi haalani ma. Wonaa ka ɗuma. Mi inni miɗo tori ma ya uddutu, puisque ko mi jogii kon fof no laaɓi fof, mi ɲawlaaki gouvernement, mi gollidaali e gouvernement. Accu udditanaa mi piiji ɗin. Sa udditanaali lan kadi, goɗɗo goo aroyay udditoowo. Ni mi haalirani mo. Jooni non goɗɗo arii himo du'anoo uddutude, ɓaa en yi'uno UFDG hari birooji ɗin e siège on no ferma, udditaama. Onon hara ko honɗun haɗi haa jooni ɓe uddita laamu kesu arngu ngu? Enfin, ɗun ɗon sinaa hara ko tooɲindiro, ɓayru mi yahaali e maɓɓe, ɓe sali, ɓe araali e am, mi sali ɓe resuude. A anndi ko jattaaɗo on, ko on ɗon yahata e gasoowo mo wallitaade, o hetta ko o jatti kon. Miɗo anndi non, no tanƴinii haa ɓuri fellutude, si mi yahii e makko, ɓaa o anndii ko tooɲe, mi hollii mo seede e saayida ko tooɲe, o wi'i wonde première déclaration makko on, o wi'i ko rederesugol leydi ndin itta no fewndori non, watta no haaniri non. Miɗo tanƴinii ɗun kadi o waɗay. Ah, jooni non en yi'ii mo kanko Colonel Mamadi Doumbouya, en yi'ii mo ka coordination Basse-Côte, kanko e Kuntigi on, Elhadj Cheikhouna Souma. Onon, ko onon woni hoore coordination nationale de Fulɓe e Haali Pulaar de Guinée. Ɓe noddii on, ɓe waɗii fii no yiidiron, kaa huunde waɗaali? Miɗo habbii, mi yi'aali, mi nanaali tawo, kono mi taƴaaki. Haray jooni teliren ka affaire mon fermaaɗi, wano Matam ko birooji ɗin ferma. On, hiyon tanƴini on waaway onon waɗde initiative yaha senngo maɓɓe, kaa ko honno tanƴinorɗon ɗun ɗon kadi débloqueray. Ɓaa en yi'ii elan on fokkitannde nden, ko fii no o ittira ellaaji ko laamu hinngu ngun waɗunoo kon e jamaa on fewndii. Ɗon anndi ko feɗɗaaɗo woo ŋaaɲetee. Ko min woni ko jatta, ko mi obligé, si tawii ko ɓe anndi information ji ko ɓe jogii kon, ɓe waɗaali, ɓe réglaali politiquement, haray ko min bee mi yaha socialement mi lanndoo ballal fii mum. Aray, mi sikki tun ka concertation nationale, onon coordination Haalpulaar on, on tawano e coordination ji recevaaɗi ɗin. Ko honɗun miijiɗon, ou bien ko honɗun sikkuɗon e nguu laamu hesu ngu, ngu jogiɗen ɗoo? Est-ce que hiɗon hooli ɓe artiray Lagine ka laawol? Miɗo hooli Alla, hoolori mo. Ko Alla waɗi fewtini tagu makko ngun woo, ko ɗun tagu ngun waɗata. Fewndo ɗoo nii, si on juulii, on torike Alla, ko yo on wi'u yo Alla wallu Colonel Mamadi Doumbouya, o gaynitoo ko o fuɗɗii kon, kaa ko yo organise élection, heɲa o potto? Ko honɗun ɓuroton toraade fewndo ɗoo? Ko torotoo-mi Alla ko moƴƴere makko nde yo juuro Lagine. No Alla addiri Colonel Mamadi Doumbouya, o itti Alpha Condé non, yo Alla newniran mo non kadi ittugol injustice on e nder leydi ndin. E si ɗun waɗi, o organisa élection ji ɗin fii no ɓiɓɓe leydi ndin mo kala heɓira laawol mu'un e nder leydi mun ndin, geɓe ɗen ko senndaade, mo kala ƴetta geɓal ko wonani ɗun e leydi ndin. On lakkaama moƴƴi, on fitti gonɗi fewndo laamu Alpha Condé, ɓaa piiji mon buy kalaama no siforaa non, Kindiya, Koya, Kalum, Matam, onon personnellement piiji mon kalaama. Kono jamaa mon kadi en tant que président de la coordination Haali Pulaar, ɓen kadi ɓe sonjaama moƴƴi, on winndanno laamu ngun kaydiiji, on wanno déclaration ji. Est-ce que haray fewndo ɗoo hiɗon tawa e lanndiiɓe yo Alpha Condé ɲaawe fii bonnereeji ko o waɗi kon, kaa hiɗon tawa e wiiɓe ko yo yurmine, o accane? Ko yo jogore no o jogori jamaa makko on non. Ko yo jogore kanko, ko yo waɗe ko o waɗaynoo yimɓe ɓen kon fewndo laami. Ko honno ɗe wiyeten? Hara mi yiltito e question goo no ɓaawo, ko fahin janngo wonɓe ndaarude en lannditi, ɓe wi'i wo fewndo Fatako watta sous-préfecture, e sookeeje mon no tawa e mum wonde on gollanno sous-préfecture on, hara naa ko waɗanɗon hoore mon, kono ko waɗanɗon sous-préfecture on fii yo on waaw wontude e sous-préfecture. Ɗun no tawa e woowooji ko goɗɗo lannditi. Ko non woniri kaa hinaa? Fatako ari ko district. District Fatako on hari no jogii lekkolji, classe tati. Senngo on no ɲappira haako gobi, ngoya senngo no ɲappira huɗo. Ko ɗun mi ndaari, mi tawi hari tigi tigi Fatako ko ɗon woni wernirde hoɓɓe laamu sous-préfecture Koyin on. E ɓe ka sensugol mbuuɗi, ɓe yehi, ɓe naɓi mbuuɗi Fatako. Yimɓe ɓe ɓe tawi ton ɓen wonaa jannguɓe. Naɓuɓe mbuuɗi ɗin sensi, fawi président district on wonde ko kanko ƴetti mbuuɗi ɗin. Ɓe tooñi mo. Ɓe tooñi mo. Ɓe ƴetti bureau district on fof, ɓe addi Koyi Misiide. Ɓe letti ɓe ɗon, hari miɗo Gegedu. Mi immi Gegedu, mi ari, mi tawi ɓe. Min ni, si tawii ɓayru hiɗon juulude janngo, hiɗon waɗi confiance e ɓiɓɓe Koyin ɓen, jonnee lan ɓee, si goonga darike e hoore maɓɓe kadi mi yoɓay. Kono wata on accu mokobaaɓe leydi liiloo e ley lekkoy ɗoo, e ɗun ɗon moƴƴa. Ko ɗun woni wirtugol aaden, hara o bonni, o bonna. E secrétaire général on, À l'époque, o wi'immi wo a, wo ɓe wi'i ɗoo wo tuma mbuuɗi ɗin ari. Min e jeeji haa tawi marsataa few. Mi ɓanniti sous-préfet, mi jeeji ɓe fow, tawi marsataa. Min ni ɓe awa nane goy. Maanditoɗon moƴƴa, si mi accii ɓee ɗoo, si mi accii ɓee ɗoo, haray Koyin e Fatako lannii. Nde ɓe tawtoyammi Fatako, taway min huntike e Koyin. Mi immii ɗon, ko moto mi joginoo dey, mi ƴetti moto an on, mi ari mi wenni e Conakry ɗoo, nden ñande. Mi ari, mi tawi, mi ari directement ka présidence. Mi tawi président ka petit salon, capitaine jo wonɗo ɗon, on hari miɗo anndi innde makko, kono mi yejjiti. Min mo yeeto, yaa yeetoɗaa président, Petit Balde ari, faalaa e men yiidu. O wi'i, "A, on anndiray non tun?" Min yaa tun yeetoɗaa mo. O yahi, o haalani mo. O wi'i, "Yeeto mo yo ar." Mi ari. O wi'i, "E, an e wayrindiri dey, ko honɗun wonɗaa jooni?" Min ni miɗo woni e tambitagol leydi ndin e ɓiɓɓe leydi ndin. O wi'i, "Awa, awa jooɗo." Mi jooɗii. O wi'i, "Kori Jam Balde, min ni ko addimmi ɗoo, a jonnitii la Guinée indépendance. Miɗo faalaa yo a jonnutu Fatako indépendance. Min ni ko ɗun fow addimmi. Min ni ɗun non, si a waɗanii lan ɗun, haray a waɗanii lan fow. Si a waɗanaa lan ɗun, haray a waɗii lan ko mi yejjitata." O wi'i, "Ko yeetagol lan ka, ko toragol lan?" Min ni mi yeetto ma woni, puisque mi sikkaa wonde wanaa an woni sabu la Guinée heɓude indépendance. An e Sayfullahi, ko nii mi wowli. O wi'i, "A?" O wi'i, "Jooni non, onon ko yo on heɓu indépendant yalton la Guinée. Min ni ko yo mi heɓu indépendant, mi wona fier e nder la Guinée, mi wakkiloo fii tambitagol leydi la Guinée ndin pour son développement et le paix sociale." O wi'i, "Bon." O wi'i, "Habbo lan." O noddi ɗon kisan e Seck Sherif, hari on tuma Kera Karim iwi ɗon hooti Labe, Seck Sherif arti ɗon. O wi'i, "Ari." O ari. Ka ministère. O wi'i, "Lanndi Petit Balde ɗoo ko wowli." Mi wowli ko mi wowlunoo kon. O wi'i, "A, Seck Sherif wi'i, président, ko oo ɗoo wi'i kon, mo foddi e mum. Ko fii ko aaden gollanoowo leydi ndin, condition ji ɗin tun yettoɗaa mo, si mo waawi awa." Président o wi'i, "Ɗa waawi moƴƴinde permanence?" Min ni miɗo waawi. "Ɗa waawi waɗde marché?" Min ni miɗo waawi. "Ɗa waawi moƴƴinde sept classes d'école?" Min ni miɗo waawi. "Ɗa waawi waɗde sous-préfecture on e logement on?" Min ni miɗo waawi. O wi'i, "Ɗa waawi waɗde dispensaire, maternité?" Min ni miɗo waawi. O wi'i, "Combien de temps?" Min ni tan ɗun ɗon on acciray Alla, waɗanan ɗun ɓe wonay, sous-préfet o wonay ka cuuɗi am. E miɗo mari cuuɗi ɗon, ɓe wonay ɗon, haa tuma mi gayni ɗun ɗaa o. Min kono yaaday koy. Awa ko non ɓe waɗi délégation administrative, o ƴetti miññiraawo Seck Sherif, ɓe joɗɗinoyi ɗon comme délégation administrative. E nder duuɓi 3, tawi mi gayni sept classes, mi gayni e place maternité, dispensaire maternité on, mi waɗi marché on bakorooji ɗiɗi, mi waɗi ɗuma on, honno wiyetee? Ɗum ɗon fof haray ko onon tun waɗi ka on jonnindiri e juuɗe onon e musiɓɓe men wonɓe Fatako ɓe? Ko ka jiifo an yalti, no gasa non hara goɗɗum no ton wonaa min waɗi. Yimɓe an ɓen wallitoranno kaaƴe e tammbitagol gollooɓe ɓen ka golle. Awa, ɓaa ɗun ɗon waɗi tawi laawol alaa hakkunde Tanngali e Fatako. Mi moƴƴini ponji tati wonɗi hakkunde Tanngali e Fatako. Laawol alaa hakkunde Korboya e Laggorde. Mi moƴƴini ɗin ponji ɗon. Laawol alaa hakkunde Fatako fayda e Kankalabe, ari pont Ndombele mum e Konjori boni, mi moƴƴini ɗin ɗon. Pont ko leɗɗe ka en dur hari? Sa yehi jooni ko ɗum ɗon lummbirta. Ko moƴƴinanoo ɗon tuma on ko woni ɗon fahin? Ni, ni. Jooni Alhaji en ɓaa haray woɗɗike ko tammoɓe jonni en on. Mi faala lanndaade question mo sukaaɓe goo woni lannditaade. Ko honno goɗɗo gerdata heɓa jawdi? Ɓaa onon anndaama on, naa on ronuɓe jawdi buy, naa fii on ronii tawiri on heɓi. Ko honno on tigi gerdata fii yo heɓu? Enfin, jawdi ko fodeede. Kono fii yo ndi tabutu ko laaɓal e sadaka. Laaɓal e sadaka, sadaka on hara musiɓɓe maa ɓe waldaali, ɓeyngureere maa nde waldaali, an hirtoɗaa e hôtel maa e restaurant. Ko yo taw ɓeynguure maa nden e maa no hetti hettaare wootere, muusidal maa ngal ko waawanɗaa ɓe kon fow hiɗa waɗande ɓe. Alla fawaa goɗɗo woo ko o waawataa, kono ko o waawi kon o waɗa. Jooni, si en yiltitike ka piiji mon kala ɗaa, e birooji ɗin, e woni no ferma, piiji buy kalike, yon waawi estimude perdi ko heɓi e mum gila ɗum ɗon waɗa? Mais waɗaali kal. Hiɗen anndi onon hiyo mari perdi ko heɓuɗon kon, kono jamaa buy tawɓe gollay e ɗin business ji ɗon hino tawa e mum. Hiɗon anndi ɗo ɗe wano centre Kindiya on, ka tawata yimɓe wano guluuji tato no wuuri ɗon. E ɓe ɓen ɗo wurni ɓen. Mi waawataa kontude on perdu ɗon. Miɗo anndi non, e ko ɗon ferma kon tampini mojobere ɗaɓɓayɓe hiraande e soƴƴaari Kindiya ɓen. Woɓɓe no wi'ude lan feendo ɗoo ni, e 24 heures on ko nde wootere sagginta fayande, puisque heƴataa hiraande e soƴƴaari. E amma gaaɗe, facilité ji buy no woodannoo yimɓe ɓen ka dépôt ji, si men heɓii autorisation yaltingol marchandise, men dédouanira mo seeɗa seeɗa. On prix ko tippii ɗon tawa sire sari yoɓaaka, ɗum wallitoto njulaaɓe ɓen no ɓe waɗira prix abordable, hara hay pays voisin ji ɗin aray sooda ɗo marchandise. Jooni non, c'est pas le cas. Jooni, pays voisin ji ɗin alaa heɓude no arda ɗo sooda, puisque prix ji wonaaɗi pratiqueede ɗo ɗin, haray no sattani leydi ndin. Na fii non, si a ƴettii, a soodii ɗo kadi, a yowi e otowal, a wi'i hiɗa lummbinde nokku goo. Ɓen ton kadi dédouane. Haray ko honɗum marɗon ko jaaboɗon ɓe wi'ooɓe yo coordination régionale ji ɗin supprimer la Guinée? Ɓe wi'a coordination régionale ji ɗin fayda no waawi wa association politique. Ko honɗum marɗon ko jaabogol? Mais si tawii on tigi ndaarii ɗum, o wiirii non, ko anngal faamu e ganndal. A fuɗɗoto ka ɓeynguure maa, ɓeynguure maa nden, ko an woni chef de famille on. Est-ce que a waawataa conseil de famille maa on? Si a iwii ɗon, a yehii ka musidal. Wonaa musidal ngal fof hawtitata, halda fotta fii wii e musidal ngal. Si iwii ka musidal, yehii ka district. Wonaa district on hawtata halda fii développement e paix sociale district on, et cetera, et cetera. Ko non yaari haa memi gouvernement on. Contrairement ko ɓe wowli kon, e coordination ji ɗin nayi, coordination par région, ɗin coordination ji nayi, si ɗi yurnitike, ɗi haaldii, ɗi fottii, ɗi wi'i wonde ɗun ɗoo moƴƴaa, ko tawde moƴƴaa, puisque haray ko woni kon fow ko nokku goo e ɗin coordination ji fuɗɗii. E ko si tawii wi'etaake wonde, si wi'aama wonde awa legoy, min haray ko politique mi woni, kono wi'etaake e Haute Guinée ko politique woni. Ɓaa laamiiɗo alarnun on ko ton o humi. E laamitiiɗo jooni on ko ton o humi. Kono si men wi'ii ɗun ɗoo moƴƴaa ko pour nation on. Mi sikki le ko men wi'unoo moƴƴaa kon haa jooni hari moƴƴaa. Haa wonii jooni, tawi si tawii intervention waɗaaka, Lagine maayiray e gooto gooto, hara non kadi nafataa hay gooto. E nder wonɓe janngude ko winndii ga maa ndaara ko wonɗen e yewtude kon, goɗɗo lannditii, est-ce que hiɗon waawi anndude à peu près ko jelu heɓotonoo Kindiya par jour, fii anndugol ko perdi kon gila ɗun ferma? Ah, ɗun ɗon ko étude technique, min wonaa mi intellectuel. Awa, goɗɗo goo kadi wi'iti wonde e centre Matam on e Kalum, ton kadi o maakiɗaa yimɓe timmayɓe guluuji ɗiɗo. Ko wa njelo woni Kalum, ko wa njelo wonnoo Matam kañum kadi? Kindiya, mi wi'i guluuji. Kindiya o maaki guluuji ɗiɗo. Ɓe wi'i non jooni estimation yimɓe wonnooɓe gollude Kindiya. Ɓe wi'i wonde yo on fermana kadi Matam e Kalum. Ko wa njelo wonnoo e heɓude ton dépense? Non, mais Matam e Kalum, Matam ko siège société on woni ton, kañum e jogiiɓe dépôt ji ɗi. Men ɗon ɓurata 300 haa 400 wonɓe ɗon ɓen. Wonɓe Kalum ɓen heɓata 100, ɓuri 100 yimɓe. Kono no woodi non wuuruɓe e ton, hara ko addayɓe nattora goɗɗum ko ɓe heɓata goɗɗum e mum. Hara ɓen ɗon wonaa humiiɓe e personnel ɓe société on, wonaa humiiɓe e yimɓe kadi wonɓe ka magasin ji, hara ko luuɓe ɓen. O émission ɗoo ni holli wondema on côtoyé Sékou Touré, on côtoyé Lansana Conté, on côtoyé Alpha Condé. Ɓen ɗon président ɓe tato, mo lanndi kon yo on suɓo goɗɗo e maɓɓe, ko hombo suɓotoɗon? Mi suɓoto Allah e mawɓe am ɓen. Ɓe faala wi'ude wonde ɓee ɗoo fow no woodi wullirɓe ɓe. Ko haala mi fuɗɗi. Naam, ok. E ɓee ɗoo fow, alhamdulillahi rabbil alamina, fokkintinɓe hersinde lan ɓen fow Allah jaɓaali. Kono si tawii bee mi suɓo, min nayi Allah e Lansana Conté, ko e juuɗe on ɗon tun woni ko mi heɓi e sabu makko, sabu signature makko Matam. Ko jamaa on jeyi, kono ko jamaa on kadi jonnitaa coggu ko woni ɗon. Ko min soodu, o watti ka caisse l'État. Awa, si tawii goɗɗo goo arii jaɓitii ɗon, haray miɗo anndi ko nelaaɗo. Si wanaa ɗun, mettay fii. Min on, du'a wonɗo hakkunde an e Alpha Condé on, ko ta Allah hollindir men aduna e laahara. Ko ɗun. Jooni haray ko honɗun marɗon ko waajoɗon ɓee lamɓe heyɓe arɓe ɗoo? Ko mi waajotoo ɓe ko huunde wootere e dow piiji ɗiɗi. Ɓe yo anndu ko enen e maɓɓe jeydi, ko kamɓe jeyi en, ko enen jeyi ɓe. Ko yo ɓe anndu laamu ko fuɗɗorgun aduna, rawnortaake. Ko goɗɗo laamii woo, goɗɗo lontoto mo. Ko yo ɓe engagement mo ɓe ƴetti on ka première déclaration maɓɓe, si tawii Allah waɗii ɓe honori on ɗon, haray ko yettude Allah. Hara wanaa ko Alpha Condé ƴettunoo engagement 2010, o arti e 2015, o yiltiti e ɗun ɗon fow, ko o woondunoo kon fow, o liɓi ka leydi, o ƴettiti haala goo ko waawata bonnude leydi ndin, haa kanko kadi o boniraa e nder ɗun. Alaaji, men nani wonde Colonel Mamadi Doumbouya, o yahi ka berɗe Bambeto, ka sukaaɓe wakkilinooɓe dartagol laamu Alpha Condé wi'a tooñe ɗen ɓe wakkilaaki ka ɓen surra ɓaa ɓe waraama e nder manifestationji ɗin. Haray siga wano ɗum, si on tinii ɗum waɗi, ko honɗum ɗum wi'ata on si on nanii siga nden yewtere wonde o yahii ton? Mais ko mi wi'ata fii ɗum ɗon fow, yahgol makko ka berɗe Bambeto. Bambeto, yahgol makko ka lac Lansana Conté, Bouramaya. Lansana Conté, Bouramaya. Yahgol makko ka mausolée ka Sékou Touré, manka Almaami Samori Touré. Donc, No jeyaa e piiji ɗi mawɓe men waɗaynoo, e haray min miɗo apprécie à ma façon, dans mon religion, puisque si mi immike ɗoo, mi yahay mi juuroo mawɓe am ɓen, fata ko tuma mi hewtiti, mi looti, mi yahay mi juuroo ɓe. Mi juuroto kadi mawɓe maɓɓe ɓen. Meɗen mari waliyaaɓe ton, belnaaɓe ton nokku goo, hara gooto anndaa, fata ko fow anndaa ka ɓe woni. Alla anndini min, mi yahay mi juuroo ɓe. Eey, si kanko o waɗii ɗum, haray no humii e religion men on, no humii kadi e yurmeende fii fitinaaji waɗɗi ɗi Alla newnani mo o itti ɗi. Min ko non mi faami. Jooni, une dernière question, une avant-dernière question peut-être. CEDEAO on no suspende la Guinée e instanceji maɓɓe ɗin fof. Ko honɗum marɗon ko maakon telen-ma ɗum comportement CEDEAO on envers la Guinée? La Guinée, wonaa kamɓe suspenda, ko syndicat de gouvernance, ko ɗum woni CEDEAO. Ko kamɓe laamiiɓe ɓen fow hawtiti waɗi syndicat complot contre la population à tout le niveau, à tout le gouvernance Afrique. La Guinée ɗo e Ka woni wo? Afrique de l'Ouest o. Ka woni wo? Ɓe kondanano ka Mali ɗo. A Guinée Bissau. A Guinée Bissau. Accee ɗon, c'est-à-dire, si tawi goɗɗo yurmaaka miskinɓe population on, compte tenu toute la réalité de la Guinée, tawi ko ɓe bambanay fitina la Guinée on fii yo ɓeydo, ɓe acca ɗon yurmingol jamaa, miskinɓe Alla ɓen, min, mi waawataa wiide miɗo souteni ɗum. Religieusement, c'est pas soutenable. Socialement, c'est pas soutenable. Politiquement, c'est pas soutenable. C'est la façon de criminaliser des peuples CEDEAO. Alaaji en, haray meɗen torani on, wano men toranayno mawɓe amen, balɗe e cellal. Kono no sifortee non, ñande goo, en fow wonɓe ɗoo wowlete fii men e ɓaawo men. Ñande goo tawoy Alaaji Fatako alaa ɗoo. Ko honɗum faaleteɗon yo yimɓe ɓen maando fii mon? Si tawii on wuuraa, ko honɗum faaleteɗon fii mon yo maandite? Fii an, ko mi faalaa yo maandite, ko Alla yo taw ɓe wowlay fii an e hoore goongaaji an ɗin, ɓe wowla fii an fii diinaaji an ɗin, ɓe wowla fii an fii jokkere enɗan an on, ɓe wowla fii an fii contributionji an ɗin pour la nation. Ko ɗum waɗi, ila e nde juulirde nde yiɗaɗa, ko fii Alla e Nelaaɗo mi darniri nde, nde wonde ɓaawo ɗoo. Juulirɗe buy no ɗoo, aray miɗo darni ɗe goɗɗo annda, mi wirnitoto haa mi darna. Feendo ka mi mari ɗon. Ko fii ñande mi mara yo taw hara mi ninsa. Si mi maayi, ko yo taw hara leñol an ngol e musiɗal an ngal e ɓiɓɓe an ɓen hara ɓantay hoore. Si fii an wowlaama. Ko ɗun ɗoo fow mi faalaa bimbi ñande mi maayi, kono hara wanaa yo ɓe kondan fure on, tawa o immitotaako o defando. Haray ko maaku honɗun faalaɗon wattude e fii ndee yewtere ɗoo no hommbirten nde? Maakuuji maakaaɗi ɗoo ɗin fow no woodi piiji buy ko tawata haray no luutondiri e faale an on, no mi wowlirta non, ko yo wurtanan haa feewa ka golle mo'on. Ko hikkitii ɗon kon, mi halfinii e yettinan Colonel Mamadi Doumbouya. Colonel Mamoudou Doumbouya, no Alla halfiniri mo Lagine non, mi ɓeyditii ɗon ko an kon, yo Alla wawnu mo jogaade Lagine, hara ko no moƴƴiri e no feewiri, hara e o tewtaaki ɓe accataa haala waaloo ɓen, oo ɗoo ko maninkaajo, oo ɗoo ko pullo, oo ɗoo ko forestier. Mi torike ma wata o huutor ɗin laawi ɗon. Yo huutor tun, o waɗa répartition e haanuɗo on hakkunde leƴƴi ɗin e hoore leydi ndin. Recommandation an on ko ɗun. Ko hikkitii ɗon kon, yo anndu wonde si goɗɗo wi'aama coordination, mawɗo musidal leydi, yo mawnin fii makko, ko fii ko Alla mawnini fii makko, longini leydi makko ndin fii mawningol mo. Wato o waɗu ko Alpha Condé waɗi kon nde, so waɗii ɗun, haray ko ella. Ɗaa non Alla imminiraali mo waɗugol ella, yo teddin ko Alla teddini kon fow. No fuɗɗori non, yo Alla wallu mo, o yaltina lowre nden, hara ko teddungal lutti e hoore makko. Enen julɓe Lagine ɓen, ɓiɓɓe Lagine ɓen, mo kala e diina mun, mo kala e noone mun, en torondirii yo mo kala waɗu devoir mun on, lanndoo droitji mun ɗin. Lillahi Allah wa lirrasuli. Ko ɗun, Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, merci d'avoir suivi la grande interview de Guinématin.com. Et comme on le disait à l'entame, on avait El Hadj Ousmane Fatako Baldé, qui a un parcours élogieux, qui est opérateur économique, président de la coordination nationale de Fulɓe et Haali Pulaar de Guinée. Était avec moi, Bachir Silla, merci. Merci beaucoup. Alaaji en, haray men weltanike on ko tawtuɗon men ɗo e nde o maaku ɗo. Albarka mooɗon, albarka Allah, yo Allah ɓeydu barke e men. Allahumma amin. Tabintina en e diina l'Islam. Côté technique, Abdoulaye Oumou Sow, Bakayoko et toute l'équipe, merci pour l'accompagnement et à très bientôt.